Hello everyone, once again welcome back to my another video. Hope everyone is doing great. Aji Tuyang te ahi kena ase, etu bosti manu khan kunuba drop kuribole tate fishery department para ahi kena mas bijon khan takhan Tuyang tola dam pani center te takhan etu banai kena bijon khan rakha laga etu ulai kena kiba kuribole ase, department khan para ahi kena ase. Ene Tuyang la osor te thaka bosti khan, ene fishermen khan, ene office bearers khan kunba tate ahi kena takhan eku logot kam kuribole ase. Kinika kuri ase aro takhan kinika ulai ase, moi kata video ekta banai dibo. Last tak skip nokuri na saile bishi bhal hobo. Okay. Enjoy the video. Fishery department la ghor ase etu. Etu ase, yate likhi di kena ase. Boga para bishi ahi kena ase. Department la gari ase etu khan. Department building. Yate mas bijon khan distribute kuribole ase aji. Mas bijon aro dhana khan. Dress room bi ase yate department laga. Etu ase compound toh. Room khan etu ase. Rest room. Tuyang views yate para bishi bhal para dikhi ase. Spring well main dam tu etu ase. Views etu ase. Aman yate center te dikhi thaka toh, ami khan dikhi thaka toh center te fishery department para bana laga ase. Mas bijon khan tu yate pali takhan. Etu ase. Eman bhal ase na jaga tu na. Bishi sundor dikhi ase. Tuyang osor te ase etu. Fisherman khan sob yate ahina loi, bacha kacha dangor sob yate ase. Yate ase bacha khan. Sob ase. Size, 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 alag medium, chutu, dangor, sob ase yate. Bacha laga dukan ase. Bosti bosti pura aha khan aji nam likhi kena signature kuri di ase. Department laga ase etu, loi jabole ase. Fish feed laga ase etu. Bosti sob te aha khan fishermen khan etu loi jai kena takhan nijor nijor jaga te mas khan ke khilai dibole ase. Fishery department laga issue ase etu. Dana bi yate ase. Sabole tu murgi laga dana nishina ase. Etu ase. Nijor nijor jaga bosti para aha khan etu loi jai kena takhan free time te jai kena feed kuri dibole laga ase. Etia mas laga dana khan distribute kuri ase. Bosti bosti alak khan sob rakhi na bhag kuri ase. Kiman pare etu pare. Mas khan tu loi najabo na aji toh? Etia nohoi. Oh. Sabo. Store ase. Etu para sob ulai kena bhag kuri ase. Etu Etia lunch khai kena olop rest kuri ase. Mas khan toh Assam para ahi ase koise, etu para bishi deri rukhi bole ase. Etu para moikhan toh etu nurukhi kena bosti manu moikhan panch jon jaise, etu para etia wapas bosti ghuri bole ase. Sab khan aro kunuba manu ase, takhan he yate te hali kena takhan bi aji he wapas moikhan te ghuri bole ase.